أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah masjid semuanya? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Kemarin kita bahas sampai di hadis bab yang ke-146. Betul? 145, ya. Orang-orang yang orang mukmin yang tidak gemar mencela, betul? Bahas tentang laknat, betul? Betul, masih ingat? Baik, apa maksud laknat yang kita bahaskan kemarin? Ya, dijauhkan daripada kebaikan ataupun dijauhkan daripada rahmat Allah. Ini kalau laknat dari Allah dan laknat dari Rasulullah. Tapi kalau laknat sesama makhluk, sesama manusia, itu adalah kita mencela, mengutuk ataupun menghina dan sebagainya. Itu disebut laknat. Dan baik, kita dah lanjut ke hadis yang ke-315 daripada Muhammad bin Abdul Aziz menyampaikan kepada kami, ia berkata, Marwan bin Muawiyah menyampaikan kepada kami, ia berkata, Muhammad bin Ubaid Al-Kindi Al-Kufi menyampaikan kepadaku dari ayahnya, ia berkata, aku mendengar Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an berkata, telah dilaknat orang-orang yang suka melaknat. Apa dia? Telah dilaknat orang-orang yang suka melaknat. Tahu kan melaknat, sikit-sikit melaknat. Kita kata kalau hujan, kalau cuaca, ada orang yang melaknat cuaca, ada kan? Kenapa ni asyik turun hujan ni? Kan? Kenapa tak berhenti ni, tertangguh kerjaku. Nah, itu adalah suatu bentuk laknat. Dan di sini kata daripada Ali bin Abi Thalib, katanya telah dilaknat orang-orang yang suka melaknat. Maka kita tidak boleh melaknat segala sesuatu. Sama juga melaknat masa pun tidak boleh, sebab seolah-olah kita telah. Kenapa tak boleh melaknat maksa waktu? Maksudnya melaknat kan mencela, mencela waktu. Tak cukup waktu ni, kenapa waktu ni singkat? Contoh. Kenapa? Sebab yang menciptakan, kita telah melaknat, seolah-olah kita melaknat yang menciptakan waktu. Sama juga tak boleh melaknat hujan, tak boleh melaknat awan dan sebagainya, angin dan sebagainya. Sebab itu semua adalah ada sang pencipta. Anda melaknat, maka seolah-olah melaknat sang pencipta. Fahim dom? Maka tutup mulut, kunci mulut sebaik-baiknya, jangan melaknat, kan? Ataupun melaknat bahasa lain, kita dalam marah, kita katakan celaka engkau, sial engkau, kalimat-kalimat yang tidak baik. Maka ingat, kata-kata laknat itu disebut dalam hadis yang sahih. Daripada hadis yang tidak ada dalam kitab Adabul Mufrad, saya ambil daripada hadis yang lain. Imam Abu Daud mengatakan di sini, orang yang melaknat, apa yang jadinya? Disebut dalam hadis sahih ini, hadis Hasan li ghairi. Imam Abu Daud kata di sini, sesungguhnya apabila seorang melaknat sesuatu, naiklah kutukan itu ke langit, ke langit, lalu pintu-pintu langit ditutup daripadanya. Kemudian ia pun turun ke bumi, laknat itu turun ke bumi, lalu ditutup pintu-pintu bumi kerananya. Kemudian ia pun mengambil ke kiri dan ke kanan.
Jika tidak menemukan tempat, maka nescaya ia akan kembali kepada yang di siapa? Yang dikutuk. Ataupun jika ia pantas menerimanya. Jika tidak, nescaya ia akan kembali kepada orang yang mengucapkannya. Boleh faham? Boleh faham maksudnya? Kenapa, apa maksud hadis Nabi SAW ni? Kutukan ketika kita kata celaka engkau, moga Allah masukkan engkau ke neraka, kalimat-kalimat yang tak pantas, maka kutukan itu akan naik ke langit. Ketika naik ke langit, orang penghuni langit ni akan terus tutupkan pintu untuk mengelak daripada terkena kutukan. Terus kutukan itu pun turun ke bumi, maka pintu-pintu bumi pun ditutup oleh penghuni bumi, ditutup supaya laknat itu tidak terkena. Maka laknat itu akan pergi ke kiri dan ke kanan, kata Nabi. Terus laknat itu pun, kutukan itu pun akan pergi kepada orang yang dilaknat kalau dia memang layak untuk menerimanya. Memang Allah berkehendakkan begitu. Orang ini celaka, maka pasti kutukan itu kena kepada orang yang dilaknat. Jika tidak, Allah kata orang ini tidak layak untuk dilaknat, maka kutukan itu akan kembali kepada yang melaknat, yang mengucapkan kalimat di awal tadi. Dia akan kena kembali kutukan itu. Fahim dom? Maka hati-hati kan, hati-hati ketika kita mengeluarkan kata-kata. Fahim dom? Saya lanjutkan. Kita nak selesaikan bab laknat ni dulu. 146, bab orang yang gemar melaknat. 146, bab orang yang gemar melaknat. Said bin Abi Maryam menyampaikan kepada kami, ia berkata, Muhammad bin Ja'far mengabarkan kepada kami, ia berkata, Zaid bin Aslam mengabarkan kepadaku dari Ummu Darda, dari Abu Darda, ia mengatakan, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya orang-orang yang gemar melaknat pada hari kiamat kelak tidak akan menjadi saksi dan tidak dapat menjadi pemberi syafaat. Nah, ni kekurangan ataupun ni akibat kita suka mengutuk orang lain. Apa jadi? Di akhirat kelak tidak akan dijadikan saksi dan juga orang ini tidak akan dapat memberi syafaat kepada ahli keluarganya, kepada teman-temannya. Dia tidak layak untuk memberi syafaat. Kerana apa tadi? Kerana dia suka melaknat. Ingat, melaknat itu seperti membunuh, maka jangan pernah ucapkan kalimat-kalimat laknat. Terus 317, Sulaiman Abu Aziz bin Abdullah menyampaikan kepada kami, ia berkata, Sulaiman bin Bilal menyampaikan kepada kami dari Al-A'la, dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Nabi SAW bersabda, orang yang jujur tidak patut menjadi pelaknat. Orang yang jujur tidak patut menjadi pelaknat. Ni merujuk kepada siapa? Satu kisah yang nanti kita lihat hadisnya. Abu Bakar. Abu Bakar dapat gelaran apa? Siddiq. Apa maksud Siddiq? Yang terpercaya ataupun Siddiq yang membenarkan. Yes, betul? Nah, Siddiq. Ya. Yang membenarkan Siddiq. Maka Abu Bakar ni pernah suatu hari melaknat hambanya, melaknat pembantunya. Maka didengar oleh Nabi SAW. Langsung Nabi pun kata, orang yang jujur, orang yang Siddiq ini tidak boleh ada sifat laknat. Ya, nanti kita lihat hadisnya, hadis berikutnya ni. Nah, terus Abu Bakar pun merasa terkena dengan teguran Nabi SAW, langsung memerdekakan orang yang Abu Bakar laknat tadi, dibebaskan hambanya tadi, dibebaskan pembantunya. Maka datang kepada Nabi, ya Rasulullah, aku tidak akan mengulangi perbuatan demikian. Fahim dong? Ini menunjukkan bahawa betapa besarnya hukuman untuk orang yang melaknat. Kalau dia ada sifat baik, tidak boleh dia ada sifat laknat. Fahim dong? Dua sifat itu tak dapat bertemu. Sifat baik dengan sifat yang tidak baik. Boleh faham maksudnya? Maksudnya orang yang rajin solat, orang yang rajin beribadah, kalau anda ada sifat-sifat yang seperti ini, suka mengutuk orang,
mencela orang. Maksudnya apa tadi? Ibadah kita ini belum cukup benar. Betul? Betul? Betul kan? Nabi apa kata Allah? Orang yang solat boleh menghindari daripada apa? Fahsya wal mungkar. Boleh jauhkan kita. Solat kita itu boleh buat kita jauhkan daripada perbuatan dosa dan maksiat. Tapi kalau anda solat tapi masih lakukan maksiat, yang salahnya anda atau solat anda? Dua-dua ya. Maksud jangan salahkan solat. Ya Allah, aku dah solat, kenapa tidak terhalang daripada maksiat? Bukan salahnya solat itu, faham dong? Salahnya adalah diri kita yang tidak benar solatnya. Faham dong? Faham dong? Nah, solat dah benar dah. Kalau anda buat dengan betul dan benar, pasti akan terhindar daripada fahsya wal mungkar, daripada perbuatan yang tidak baik. Tapi kalau solat tidak dapat menghalangi kita, maka something wrong, betul? Wrongnya bukan pada solat, tapi wrongnya pada manusia tadi. Faham dong? Faham dong? Maka saya lanjutkan 147 bab orang yang melaknat budaknya lalu memerdekakannya. Ini hadis tadi. Daripada ayahnya, dari kakeknya ia berkata, Aisyah mengabarkan kepadaku bahawa Abu Bakar pernah melaknat beberapa budak miliknya. Maka Nabi SAW berkata, wahai Abu Bakar, kenapa engkau melaknat sedangkan engkau seorang yang jujur? Seorang yang jujur. Demi Rabb Ka'bah, sungguh jangan engkau lakukan itu, kata Nabi. Maka beliau pun mengatakan itu 2 atau 3 kali. Maka Abu Bakar pun memerdekakan beberapa budak miliknya pada hari itu juga. Kemudian ia datang kepada Nabi dan berkata, ya Rasulullah, aku tidak akan mengulanginya lagi. Nah, ini dia tadi yang saya sampaikan tadi. Terus 148 bab mengutuk dengan laknat dan murka Allah serta neraka. Okey, terus daripada Muslim menyampaikan kepada kami, ia berkata, Hisham menyampaikan kepada kami dari Qatadah, dari Al-Hasan, dari Samurah, dan ia berkata, Nabi SAW bersabda, janganlah kalian saling melaknat dengan mengucapkan, Allah melaknatmu, Allah murka kepadamu, dan engkau masuk neraka. Jangan ucapkan kalimat itu. Ini larangan Nabi, walaupun hadisnya dhaif, kan, tapi Nabi melarang kita untuk mengucapkan kata-kata seperti itu. Mendoakan orang masuk neraka itu bukan urusan kita. Faham dong? Faham dong? Yang kita benci adalah, ingat nih, kalau ada orang buat dosa, yang kita benci itu adalah perbuatan dosa, bukan orangnya. Faham dong? Tapi zaman sekarang kita, apa yang kita buat? Kalau seseorang buat dosa, bukan hanya dia yang disalahkan, keturunannya, bapak, neneknya semua kena. Betul-betul? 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 Nah, maka jangan anda, kalau ada orang buat dosa yang kita benci perbuatan dosa. Contoh, orang ni suka gibah. Jangan kata, memang keturunan kau ni memang suka gibah nampaknya. Jangan. Faham dong? Bukan begitu cara kita menegurnya. Yang kita benci adalah perbuatan gibah. Orangnya baik, cuma orangnya kalah dengan nafsu syahwatnya sendiri. Maka dia pun menggibah, melakukan dosa. Jadi kita tegurnya cara yang baik, bukan membencinya langsung. Faham dong? Ajak dia ke arah kebaikan. Ajak dia langsung untuk kembali ke pangkal jalan. Begitu caranya. Faham dong? Bukan antum langsung memvonis, betul? Kau gibah nih masuk neraka jahanam. Belum tentu. Faham dong? Faham dong? Terus 149. Kita selesaikan. Nah, dah selesai dah bab laknat. Melaknat orang kafir. 149 melaknat orang kafir. Sudah saya sampaikan kemarin. Boleh apa tidak kita laknat orang kafir? Boleh apa tidak? Tidak boleh. Sebab apa kita tidak boleh? Sebab kita tidak tahu penghujung kita apa. Kita pun tidak tahu penghujung dia apa. Betul? Betul? Kita awal dilahirkan dalam keadaan Muslim. Anda pun beramal soleh. Tiba-tiba di hujung usia anda tutup dengan kalimat yang kita sering baca ni. Kan? Su'ul khatimah. Mati yang, bukan mati yang tidak sia-sia, mati yang tidak baik. Pengakhiran yang tidak baik. Contohnya anda di akhir usia anda tutup dengan amalan yang dosa. Amalan dosa. Kira-kira pergi ke mana kita ni?
Syurga atau neraka jahanam? Neraka jahanam. Allah tak peduli awalnya anda baik, pertengahan yang anda baik, tapi Allah kira yang hujung. Sama juga orang kafir tadi, dia maksiat, buat dosa, tak pernah mengenal Allah, tapi di hujung usia dia buat satu amalan, yakni dia mengucap kalimat syahadat la ilaha illallah, tak pernah solat, tak pernah puasa, tapi di mana tempat dia nanti? Syurga, walaupun tidak ada satu amalan. Maka innamal a'malu bukan betul hadisnya, innamal a'malu niat, betul. Setiap amalan bergantung dengan niat. Ya, ada satu lagi hadis, innamal a'malu bil khawatim. Setiap amalan bergantung kepada penghujung, pengakhiran. Faham tu? Makanya kita selalu minta, ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khotimah. Orang yang nama husnul belum tentu khotimah. Betul? Kalau nama dia husnul belum tentu khotimah. Kan? Maka setiap amalan kita bergantung pada penghujung. Nak dapat penghujung yang baik, maka biasakan dengan satu amalan selama hidup. Dengan itu ia akan menentukan penghujung kita ni apa nanti amalan. Boleh faham maksudnya? Orang yang rajin baca Quran selama hidupnya, insya-Allah Allah tutup dia pengakhiran dia nanti dengan membaca Quran. Boleh jadi. Orang yang rajin solat, Allah akan matikan dia dalam keadaan solat. Maksudnya dia dah terbiasa. Tapi kalau orang tu gak rajin gibah orang ni rajin mengutuk orang, maka matinya pun dalam keadaan tengah mengutuk langsung mampus. Kata orang kan bahaya kalimat dia dengan langsung meninggal. Nah, itu su'ul khotimah. Faham tak? Maka hati-hati jangan sampai rosak amalan. Maka di sini apa kata Rasulullah? Rasulullah pernah diminta, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah agar menimpakan bencana kepada orang musyrik. Maka Nabi menjawab, aku diutus bukan untuk melaknat, tapi aku diutus sebagai pembawa rahmat. Pembawa rahmat. Kan? Rahmatul lil alamin. Nabi ini bukan untuk umat Islam sahaja, untuk seluruh makhluk. Faham tu? Seluruh alam ni. Baik itu alam jin, baik itu binatang, semuanya Rasulullah pembawa rahmat. Maka Nabi bukan tugasnya untuk mengutuk. Faham tu? Faham tu? Jelas? Baik, lanjut. Dah, baru masuk ke bab yang berikutnya. 150 An-namam. Apa itu? An-namam. Apa itu an-namam? Apa an-namam? Menceritakan, menyebarkan sesuatu berita. Apa bahasa sini? Bukan gosip. Anda menceritakan Allah, an-namam. Namimah. Anda menyebarkan berita itu untuk membuat kerosakan. Yes. Kalimatnya adu dong. Dengan orang ini Anda berkata begini, dengan orang ini Anda berkata yang lain. Apa bahasa kalau Malaysia sebut talam dua muka. Berwajah muka dua kan. Dengan si A lain, dengan si B lain. Nah, ini an-namam. Okey, an-namam. Daripada Muhammad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abu Nuaim menyampaikan kepada kami, ia berkata, Sufyan menyampaikan kepada kami, dari Mansur, dari Ibrahim, dari Hamam. Pada saat kami bersama Huzaifah, dikatakan kepadanya, ada orang melaporkan kepada Utsman. Maka Huzaifah berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang didengar oleh Huzaifah, la yadkhulul jannata qattatun. Tidak akan masuk syurga orang yang qattatun. Apa qattatun? Yang adu domba. Adu domba. Menyebarkan rahasia supaya menimbulkan permusuhan. Dalam istilah bahasa Arabnya itu namimah. Bukan ghanimah, namimah. Namimah, bukan ghanimah. Ghanimah itu harta rampasan perang.
Bapak perang, dapat harta daripada musuh, itu ghanimah. Itu ghanimah. Ini namimah. Namimah. Kan? Maka tadi an-namam, kan? Namimah, qattatun, disebut kat bahasa lain qattatun. Orang yang berwajah dua, kan? Dia sengaja menyampaikan suatu perkara supaya timbul apa? Yes, bergaduh. Maka hati-hati nih. Ada apa tidak di kalangan kita? Ada apa tidak? Tidak. Ya Allah, tidak ada. Ada. Orangnya baik, tapi kadang-kadang adalah dia sengaja pergi ke si A, cerita lain, supaya si A ini benci kepada si B contohnya. Dia tahu hal ataupun dia dengar ni kan, dia dengar satu berita ni tak boleh diceritakan pada orang lain, dia pun ceritakan pada orang lain. Itu namimah. Bahasa sini adu domba. Maka lihat dalil Quran, apa kata Allah? Cuba buka surah Al-Qalam. Tahu kan Al-Qalam? Ada Al-Qalam, buka Qurannya, ada Qurannya. Ada, tak ada Qurannya. Surah Al-Qalam, surah keberapa? Apa Iqra pula? Al-Qalam, surah keberapa? 68. Al-Qalam, ayat surah ke-68, ayat yang baca daripada ayat 10 sampai 12. Yes. 10 sampai 12. Pendek-pendek ayatnya. Baca kan? Ayat 10. Okey, itu ayat 10. Ayat 11. Udah. Sip. 20. Okey, udah. 10 sampai 12. Yang pertama ayat yang ke-10, wala tu'tikulla halfamin fi'al halafim mahin. Dan janganlah engkau menurut atau mengikuti orang yang suka menyumpah tadi, melaknat. Sebab dia melaknat ini, dia menjadi orang yang hina. Itu kata Allah, jangan antum mengikuti orang-orang yang suka melaknat. Terus Allah kata hammazim bina namim, dan jangan engkau mencaci, mengutuk dan menyebarkan namim tadi yes, adu domba untuk memecah belahkan umat. Terus manna lil khairi mu'tadin asim, dan jangan engkau menghalangi orang-orang yang berbuat kebajikan. Nah, ni Allah sebut 3 golongan, 3. Kan? Apa dia? Yang pertama, jangan engkau mengikuti orang yang suka melaknat. Yang kedua Allah sebut, jangan engkau mengikuti orang-orang yang suka mengutuk dan juga orang-orang yang mencela dan mengamburkan fitnah. Yani adu domba. Terus yang keempat, yang ketiga, jangan engkau menghalangi orang yang berbuat baik, yang melampaui batas lagi banyak dosa. Nah, ini Allah sebutkan ciri-ciri orang yang tak boleh kita ikuti. Walaupun dia adalah orang yang rajin solat, tapi kalau dia termasuk daripada perkara ini, maka anda adalah termasuk daripada orang-orang yang Allah tidak suka. Faham tak? Jadi namanya juga orang yang menghalangi kebajikan. Apa maksudnya? Yang menghalangi kita berbuat baik. Kalau anda tidak dapat berbuat baik, jangan pernah menghalangi orang berbuat baik. Boleh faham maksudnya? Boleh faham kan? Anda tidak mampu buat baik, maka jangan menghalang orang yang lain berbuat baik. Ni zaman sekarang kita suka menghalang orang berbuat. Kalau anda tak buat, biarkan. Tak kisah, itu urusan anda. Tapi jangan menghalang orang lain berbuat kebaikan. Boleh faham maksudnya? Kan mudah, kalimatnya mudah. Jangan menghalangi orang berbuat kebaikan. Jangan jadi syaitan. Apa dia? Kalimat yang lebih kasar lagi. Syaitan. Apa itu syaitan? Ini lebih paham lagi nih. Apa itu syaitan?
Dia ada iblis, ada jin, ada syaitan. Nah, sama atau beza? Iblis, syaitan, jin. Apa lagi yang tersebut? Kuntilanak, toyol, sama semua atau lain? Nah, ni kan anda kena faham ni. Syaitan, jin, iblis, sama atau beza? Hah? Beda. Apa yang bedanya? Karakternya. Baik, karakternya macam mana karakter jinnya? Itu ada Islam ada. Okey, jin tu ada Islam. Terus iblis? Iblis tu Suka menggoda terus. Okey. Anaknya setan. Okey, iblis anak syaitan lagi. Terus? Syaitan tu sifatnya Pak. Dengar bebek, dengar. Ni dengar bebek, dengar. Dengar ya, supaya anda lebih paham, lebih tahu maksudnya. Maka saya katakan jangan jadi syaitan. Baik, dengar. Jin adalah bangsa, merujuk kepada suatu bangsa seperti kita, bangsa manusia. Mereka pun suatu makhluk. Maksud makhluk namanya jin. Suatu golongan yang banyak. Maka jin itu ada yang muslim, ada yang kafir. Daripada jin itu datang satu makhluk yang namanya Azazil. Siapa Azazil? Yes, sebelum dia dilaknat oleh Allah, kan, nama terkenalnya, kan, nama glamournya Azazil, yakni daripada bangsa jin. Satu jin yang taat kepada Allah, yang tidak pernah melakukan apa, dia pernah lakukan dosa kemudian bertaubat, dan taubatnya itu luar biasa, makin taat kepada Allah naikkan darjatnya kerana banyak ibadah. Kalau anda tahu, sebut apa kata Imam Ibn Katsir, kan, tidak ada satupun tempat di muka bumi ini yang tidak pernah Azazil gunakan kecuali pernah sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh bayangkan, Azazil, tak ada satu tempat di muka bumi ini yang tak pernah digunakan oleh Azazil kecuali di situ dia pernah sujud kepada Allah, beribadah kepada Allah. Maka Allah naikkan darjat dia langit demi langit. Terus sampai Allah suka kepadanya kerana amalannya yang banyak, maka Allah masukkan dia dalam kalangan malaikah. Masukkan dia sama dengan golongan malaikat. Tapi dia bukan malaikat, tapi golongan bangsa jin. Nah, tapi kerana amalannya soleh, maka Allah jadikan dia Sayyidul Malaikah, penghulunya untuk seluruh malaikat. Malah Jibril berguru dengan Azazil. Boleh bayangkan, sebab amalannya banyak. Jibril pernah di bawah Azazil. Maka Allah jadikan dia tempatnya di dalam syurga. Nah, kerana satu sifat, apa sifatnya? Masalahnya satu sahaja. Apa dia? Dia bukannya satu tahun beribadah, ribuan tahun ibadahnya kepada Allah, ribuan tahun. Tak ada makhluk di dunia ini, baik sebelum atau sesudah, yang pernah beribadah seperti Azazil. Boleh faham? Maksudnya ibadahnya luar biasa. Malah malaikat pun kalah. Boleh bayangkan, malaikat pun kalah dengan ibadahnya Azazil. Tapi satu kalimat yang membuatkan dia dilaknat sampai kiamat. Apa dia? Nah, satu kalimat dikeluarkan. Satu kalimat keluar daripada mulut dia. Maka saya katakan hati-hati dengan mulut. Jangan keluarkan kalimat yang tidak baik, sebab boleh rosakkan amalan kita. Apa kalimat yang disebut? Ana khairu minhu. Kan, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Apa kalimatnya? Ana khairu minhu. Ya Allah, aku lebih baik daripada Adam. Kan? Ketika Allah perintahkan kan, malaikat semua untuk sujud. Sujud bukan maksud menyembah. Sujud tunduk hormat. Sebab Allah ajarkan pada Adam itu asma, ilmu yang tidak ada pada mana-mana makhluk. Allah berikan ilmu tambahan. Contoh ni saya beri contoh apa ilmu yang Allah berikan. Malaikat tahu ada pohon dalam syurga. Contoh, ada pohon. Tapi pohon ini apa pohonnya, namanya, akan menghasilkan buah apa, itu yang Allah ajarkan pada Adam. Boleh faham maksudnya? Jadi ilmu tu ada pada Adam. Maka kerana itu Allah perintahkan seluruh malaikat untuk
Sujud maksudnya bukan macam kita solat. Tunduk hormat macam kita menghormati orang yang lebih berilmu. Nunduk. Nah, maka fasajadu. Kan? Semua sujud illa iblis. Maka Allah nak, "Hei iblis, hei Azazil, kenapa kau tak mau sujud?" Nah, satu kalimat yang keluar. "Ana khairu minhu." Aku lebih baik daripada dia, ya Allah. "Halaqtani min narin." Kau ciptakan aku daripada api. Api itu mulia. Kalian jin diciptakan daripada api. Apa pula tanah? Jin diciptakan daripada api. Manusia daripada tanah. Malaikat daripada nur, cahaya. Maka apa kata Azazil? Api itu mulia. Halaqtahu min din. Engkau ciptakan dia ini Adam ni daripada tanah. Tanah itu kotor, jijik, hina. Mana boleh samakan dengan api? Apa bahasanya seolah-olah zaman kita sekarang? Aku lebih senior daripada dia, ya Allah. Boleh faham? Ni bahasa kita. Nak kata kemudian, aku lebih tua daripada dia. Akulah yang layak harus dihormati, bukan aku hormat pada dia. Nah, itu bahasa kita kan. Aku lebih duluan makan garam sebelum dia. Nah, kan antum pun kalau antum suka membanding, nah itu anda sifat iblis. Sifat iblis. Maka apa jadi? Kalau begitu, maka Allah dah perintahkan tak mau taat, dia bukan dia taat pada Allah, taat pada perintah Allah yang satu. Apa dia? Sujud kepada Adam. Satu ya, maka iblis kata, dilanjutkan kisahnya. Iblis kata, "Ya Allah, kalau kau suruh aku untuk sampai kiamat untuk aku terus sujud kepadamu, pasti aku akan buat. Tapi kalau kau suruh aku sujud kepada Adam, sampai bila-bila pun aku tidak akan." Maka Allah kutuk dia sampai kiamat, dijamin dalam neraka. Maka digelar daripada namanya Azazil, wajah yang cantik, wajah yang tampan, berubah menjadi iblis, wajah yang hodoh, hina. Maka anak-anak iblis disebut syaitan. Anak keturunan iblis itu cuma satu. Ingat nih, iblis cuma satu. Anak-anaknya disebut syaitan. Siapa anak-anaknya? Di kalangan jin yang tidak ikut Allah, yang tidak patuh kepada Allah, disebut syaitan. Sama juga, syaitan ada di kalangan manusia, syaitan ada di kalangan jin. Kalau syaitan di kalangan jin, yang kita tahulah kuntilanak, tuyul. Ini semua syaitan di kalangan jin. Kalau syaitan di kalangan manusia, siapa? Orang-orang yang menghalangi kebaikan. Bro, ayo kita kajian subuh nanti. Janganlah bang, kita pergi jogging loh yuk. Nah, maka kawan anda adalah anda bangunkan suami, "Bang, bangun bang jam 3. Tahajud bang, ayo." Nanti tidur lo, enak nih. Nah, maka suami anda adalah bukan saya yang sebut, anda yang sebut. Yes, syaitan itu adalah suatu sifat seperti kata Bapak tadi yang menjauhkan kita dari kebaikan. Itu disebut syaitan. Boleh paham maksudnya sekarang? Syaitan itu suatu yang menjauhkan kita daripada Allah. Itu disebut syaitan. Jelas? Maka syaitan di kalangan jin, syaitan di kalangan manusia. Maka manusia berwajah syaitan. So dia yang paling jahat, buat dosa, buat maksiat. Betul lah, syaitan manusia berwajah syaitan. Faham tak? Baik, ada pertanyaan sampai di sini, silakan. Ya, Bu. Assalamualaikum. Ya. Bismillah. Oh, soal Batam. Oh iya. Mengambil tanah. Amalkan doa Bunuh Azila, Ustaz. Bunuh Azila ini kan sepertinya melaknat ya, Ustaz. Ya? Betul. Mengutuk. Kan istilahnya kita memang
Allah supaya dia tuh diberi hidayah, tapi lewat kunjungan ini yang mudah-mudahan yang mereka mempertimbangkan tuh istilahnya dapat hidayah. Sama juga kita ketika Palestina dibantai, maka kita pun bacakan kunut nazilah. Sama juga bila mana sesuatu orang itu dizalimi, dianiaya, maka tidak ada masalah kalau anda membacakan kunut nazilah. Memang perbuatan Nabi SAW ketika perang melawan orang-orang musyrikin, Nabi pun baca kunut nazi. Sama ada diterima atau tidak itu urusan Allah. Cuma kita dalam kalangan kita minta doakan kalau dah keterlaluan, kita kata ya Allah hukum mereka kalau seandainya memang layak untuk menerima hukuman. Maka tidak ada masalah, boleh. Baik, yang lain. Kalau auzubillah minasyaitonir rajim itu mencegah meminta kita untuk mencegah dari setan jin atau setan manusia. Dua-duanya. Auzubillah minasyaitonir, kita minta perlindungan daripada syaitan yang bukan terkutuk, yang direjam, Maksudnya dari tahu rejam. Auzubillah minasyaitonir rajim. Rajim kalimat yang paling layak adalah rejam. Tahu rejam? Rejam, karena rejam dengan batu. Betul kan? Contoh rejam. Rajam. Kalau manusia rejam sini, dirajam, kan? Dirajam. Kalimat itu diambil itu langsung, bukan dikutuk. Dikutuk lain maksudnya. Kalau rajam itu maksudnya ketika antum baca itu kalau ada syaitan di kalangan jin, contoh nih, syaitan di kalangan jin yang tak nampak, maka dia langsung terkena panahan daripada malaikat. Kalau Ta'ala di kesurupan lah. Maksudnya dijauh daripada sifat keburukan syaitan yang manusia tadi. Kan auzubillahi minasyaitonir rajim. Kan terhindarlah kita. Janganlah lempar batu. Takkan dia syaitan pula. Maksud yang di sini tadi antum baca kalimat itu kalau syaitan yang tak berwujud manusia, maka dia akan terkena panahan petir daripada malaikat. Dia langsung memang tugas malaikat ketika orang baca itu langsung kalau ada di sekitar kita dipanah, direjam. Nah, yang Pak Asif tanya itu kalau manusia, adakah dia pun terkena panahan atau tidak? Nah, cuma itu ya kan kalau kita terus bacanya, maka kita terhindari daripada sifat jelek dia. Terhindar dari sifat jelek dia. Nak ngajak kita pada maksiat, maka kita terhindar. Yes, bisa nolak dengan mudah. Maksudnya tidak terpengaruh. Tidak terpengaruh dengan godaan mereka. Faham dong? Syaitan ni dia tak bisa datang, ingat, syaitan ni tak bisa datang langsung ke depan. Dia cuma mampu menggoda, faham dong? Mampu menghasut, itu sahaja tugas dia. Nah, antum ikut atau tidak hasutannya? Itu pertanyaannya. Jelas? Syaitan tu tak akan datang tarik, kau tak ikut aku, dia aku bunuh kau lah. Syaitan tu cuma membisik. Tugas dia bisik, hasut. Solat dah waktunya. Nanti lalu masih awal. Nah, bisikkan tu. Kalau anda dengar, maka anda ikut kata syaitan. Tapi kalau antum bergegas, la, auzubillahi minasyaitonirrajim, maka hasutan tu berhenti. Nah, bisikkan itu berhenti. Nah, gitu. Jelas. Okey, baik, ada pertanyaan lain? Assalamualaikum. Ketika kita membenci apa tuh? Oh, komunis. Masih ada? Oh, dulu sejarahnya. Iya, sama Malaysia pun sama. Ya, betul. Oh, ditanamkan. Iya, dulu iya, cerita sejarah. Iya. Terus sampai anak keturunannya anak cucu misalnya. Bahkan sampai sekarang kalau melihat sejarah sebelumnya orang tuanya atau kakek neneknya ya kan. Jadi imbasnya mungkin kena ke anak keturunannya. Nanti kan padahal anak-anak itu sudah tidak lagi melakukan perbuatan itu. Taat beragama, tapi masih ada rasa
ketidaksukaannya karena dulu-dulunya Oke. komunis. Baik, baik. Terus gimana ya? Maksudnya dulu orang tuanya mungkin terlibat dalam komunis. Komunis. Terus sekarang nih tidak lagi, anak keturunannya tidak, cucu-cucunya tidak lakukan demikian. Tapi bagaimana tanggapan orang di sini? Ya, sikapinya gimana? Maksudnya kita bencinya gara-gara? Oh begitu pula ada? Nggak, maksudnya dulu orang tuanya terlibat dengan komunis, kan? Kerana telah diharamkan, kan? Jadi siapa-siapa yang mengikut komunis ini haram, kan? Maka anak keturunannya pun kena tempiasnya, maksudnya terkena sampai sekarang tidak diterima, begitu? Adanya medsos itu, orang mengklaim ini turunan mereka. Mungkin Bapak sampaikan ini adalah hukumnya hukum di Indonesia, saya tidak tahu. Mungkin ya hukumnya hukum peraturan di Indonesia. Orang yang pernah terlibat dengan PKI, komunis ini sampai sekarang tidak dimasukkan ke kantor pejabat dan sebagainya. Wallahualam, saya tidak tahu. Tapi kalau Islam, kalau orang tuanya salah, anak tidak dipersalahkan. Contoh mudah. Abu Jahal. Abu Jahal, jahat apa tidak? Jahat apa tidak? Musuh Nabi, musuh nomor satu Nabi. Tapi anaknya Ikrimah masuk Islam, menjadi yang taat, sahabat Nabi yang taat. Jadi tak akan kerana Ikrimah, Nabi tak kata, bapak engkau dulu ni zalim, kau jangan dekat dengan aku ni. Kau pun sama, mak bapak kau, keturunan kau ni. Tak. Nabi tetap terima Ikrimah. Malah Ikrimah itu jadi seorang yang sangat-sangat pengikut Nabi SAW. Anak Abu Jahal, Ikrimah, tak percaya, coba baca. Nah, jadi sebenarnya kita tak boleh membenci selama dia tidak melakukan kesalahan tersebut. Tapi kalau dia melakukan kesalahan itu masih terlibat, maka itu sudah cerita lain. Gitu, Pak. Jadi kalau orang tuanya pernah lakukan, jangan dipersalahkan si anak. Itu dalam Islam. Dalam Islam tidak begitu. Maksudnya dosa itu tidak diwarisi. Tahu ya? Dalam Islam itu dosa itu tidak diwarisi. Kalau bapak dia buat salah, hukumannya dengan bapak, tapi tidak akan kena kepada anak. Tapi anak buat salah, itu dah cerita lain. Tapi Ustaz, kenapa kalau anak dosa orang tuanya kena? Sebab kenanya bukan kerana dosa anak tadi, kerana gagal. Yes. Karena anda pemimpin, orang tua pemimpin. Allah tegur yang tadi, kenapa kau gagal memimpin? Tidak didik anak engkau. Allah azab orang tua sebab kesalahan tu, bukan kesalahan si anak. Jelas. Anaknya tak solat, anaknya apa? Itu kena, anak pun kena dosanya, kena tanggung dosanya. Tapi orang tua tanggung dalam mana tadi? Gagal mendidik. Yes, walaupun udah dewasa, kita pun akan dipertanyakan, kenapa kau tak nasihat dia? Allah akan nanya, kenapa kau tak nasihat? Tetap sampai kita belum meninggal. Ini kalau saya, bukan 3 kali maksimal anda menasihati si anak, bukan. Sampai dia merasa bosan, sampai dia rasa bapak ni asyik. Kan? Ingatkan sampai hembusan nafas terakhir, ingat tu. Sampai kita meninggal. Tugasnya tetap menasihati si. Betul, sebab di akhirat akan jadi musuh kita. Karena apa? Gagal menegur. Waspada dalam? Iya. Ideologinya komunis. Baik, si anak belum tentu. Maksudnya sampai sekarang, dan kalau si anak masih ikut ideologi tersebut, maka kalau di Malaysia pun lebih kurang sama. Contoh ada yang terlibat dengan komunis dulu, keturunannya sampai sekarang anak keturunannya tidak dibenarkan masuk ke Malaysia. Oh, pemimpinnya. Oh gitu. Kalau di Malaysia sama hukumannya. Anak-anak keturunan yang komunis yang pernah terlibatnya tidak diizin masuk ke Malaysia. Indonesia nih, kita mau Ya.
Yang penting Mbak kata ibu tadi doakan sajalah, doakan sajalah. Doakanlah kalau pemerintah zalim maka kunut nazilah. Udah. Perah sekali dah. Dah ini memang kita ke fase-fase kegelapan. Ingat nih, makin ke depan makin berat. Islam akan dibantai di mana-mana. Ingat nih, kita belum masuk ke bab akhir zaman nih. Kan? Ingat nih, makin ke depan Islamnya tidak akan makin bagus, makin berat untuk itu. Makin berat. Anda akan rasa sampai Nabi sebut ke tahap mana? Anda rasa, ya Allah, lebih baik aku mati. Lebih baik aku mati daripada jadi hidup sebagai orang Islam. Sebab makin ditekan, makin dibantai. Ini ke depan. Yes, untuk ke depan nih. Siapa pun jadi pemimpin, bukan hanya Indonesia, satu dunia. Apa dia? Iya, tapi kalau dia berjihad, tetap bertahan, maka dia dapat lebih tinggi lah balasannya di surga nanti. Iya, Bu? Kalau dia bersubahat, habislah dia. Jangan bersubahat. Antum tetap bertahan. Makanya Islam di akhir zaman seperti genggam bara api. Sama ada tangan antum hangus atau antum melepaskan bara api tadi. Ada dua pilihan. Antum genggamnya, maksudnya tetap bertahan. Walaupun Anda berseorang, tetap dengan sunnah, pegang. Yes, ini yang akan dapat surga yang paling tinggi. Matinya pun mati syahid. Tapi kalau antum melepas, nah maka termasuk munafik. Hati-hati. Maka itu hadisnya genggam bara api itu. Mana hadisnya? Antum bertahan sampai tangan antum hancur. Bertahan, tetap bertahan. Makin berat maksudnya. Orang akan tahu, lepaskan. Contoh kan? Makanya paginya beriman, petangnya kafir, kan? Petangnya beriman, paginya kafir. Ini fitnah duhaimah, fitnah yang gelap. Jadi antum tak dapat bedakan yang mana ulama yang benar, yang mana ulama yang Tapi makin ke depan akan nampak jelas, ni ulama yang munafik. Akan nampak nanti ke depan, ulama macam mana, ulama yang benar macam mana. Banyak. Maka hati-hati, ini kita belum bahas akhir zaman nih. Seru. Jadi mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan Allah jaga. Maka minta senantiasa kepada Allah, paling penting istiqamah, jangan dibolak-balikkan hati. Ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Nah, ya Allah kan, yang maha membolak-balikkan hati, tetapkan hati kami di atas jalan Islam. Itu. Rabbana la tuzil qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Banyakkan baca doa tu. Kan ini doa-doa untuk menjaga hati sebab mudah akan antum rajin sekarang nih tiba-tiba boleh hati-hati. Mudah-mudahan kita terus istiqamah. Itu sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kepada Allah subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.